Святый, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всем мире, благостоянии святых Божиих Церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме, всем с верою, благоговением и страхом Божиим хранящих его Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимой стране нашей, властех и властве Господу помолимся. Господи, помилуй. О рабе Божием Игоре и рабе Божией Марине, ныне обручающихся друг с другом, и о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже податься им чадам приятия воды, всем яже ко спасению прошением Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже ниспослаться им любве совершенней, мирней помощи Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже сохранитися им в единый брак, честный, неложный, нескверный, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, вечно нерасстоящеся собравый, в соединение и союз любве положи им неразрушимый, благослови Исаака и Ревекку, и наследники им Твоего обетования показавый, Сам благослови и рабы Твоя сия, Игоря и Марины, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы наша Господи преклоните. Тебе, Господи. Господи Боже наш, от язык предобручевый Церкову Деву Чистую благослови обручение сие, и соедини и сохрани рабы Твоя сия в мире и единомыслии. Тебе бо подобает всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Обручается раб Божий Игорь рабе Божией Марине. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, От патриарха Авраама шествуя в средоречии, посылаяй поневестити господину его Исааку жену, и ходатайством водоношения обручити Ревекку открыв, Сам благослови обручение рабов Твоих, сего Игоря и сея Марины, и утверди, еже от них глаголанное слово, утверди я, еже от Тебе святым соединением. Ты бо изначала создал еси мужеский пол и женский, и от Тебе сочетывается мужу жена, и в помощь, и в восприятие рода человека. человече. Сам убо, Господи Боже наш, послах истину в наследие Твое и обетование Твое на рабы Твои, отцы наша. Коимже роде и роде избранныя Твоя, еси на раба Твоего Игоря и на рабу Твою Марину, и утверди в обличении их, вере и единомыслии, истине и любви. Ты бо, Господи, показал еси датися обличение и утверждатися во всем. Перстнем явися еси на Фамари, перстнем, Отец наш Небесный, щедр бысть на Сына Своего, дадите Бог глаголет, перстнем на десницу Его, и заклавши Тельца упитаннаго, изшедше возвеселимся. Сама десница Твоя, Господи, Моисея вооружи в Чермнем море, словом бо Твоим истинным небеса утвердишася. Сам убо и ныне, Владыко, благослови перстнем положения и благословением небесным, и ангел Твой освящай всяческая, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. Да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о рабе Божием Игоре и Марине, обращающихся друг к другу в брак общения. Господи, помилуй. Еще молимся за всю братию, за всех христиан. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Ходящих в путех Его. Блажен еси, добро тебе будет. Жена твоя яко лоза плодовита во странах дому твоего. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Сынове твои яко новослаждения масличныя окрест трапезы твоея. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Се тако благословится человек, бояйся Господа. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Благословит тя Господь от Сиона, и узриши благая Иерусалима вся дни живота твоего. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. И узриши сыны сынов твоих, мир на Израиля. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Имаше ли Игорь произволенное, благое, непринужденное, крепкое вместе паяти себе жену сию Марину, юже зде пред тобою видишь? Имаше ли Игорь произволенное, благое, непринужденное, крепкое вместе паяти себе жену сию Марину, юже зде пред тобою видишь? Имаше ли Игорь произволенное, благое, непринужденное, крепкое мысль паяти себе жену сию Марину, еже зде пред тобою видишь? Не обещался ли иной невесте? Не венчался. Имаше ли произволенное, благое, непринужденное, твердое мысль паяти себе в мужа сего Игоря, егоже пред тобою зде видишь? Имаше ли произволенное, благое, непринужденное, твердое мысль паяти себе в мужа сего Игоря, егоже пред тобою зде видишь? Имаше ли произволенное, благое и непринужденное, твердое мысль паяти себе в мужа сего Игоря, егоже пред тобою зде видишь? Не обещалася ли еси иному мужу? Благословено Царство Отца и Сына. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей, соединении всея Господу помолимся. Господи, помилуй. О рабех Божиих Игоре и Марине, ныне сочетовающихся друг с другом в брак общения, и о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже податся им целомудрии, плоду чрева в пользу Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже возвеселитися им видением сынов и дщерей Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Жену преобрази и благослови ея, и реки: раститеся и умножайтеся, и обладайте землею и обою, еже едино уд показа и сопряжение: сего бо ради оставит человек отца своего и матерь, и прилепится жене своей, и будет два в плоть едину. И яже Бог сопряже, человек да не разлучает. Иже раба Твою Авраама благослови, и разверзи ложесна Сарина, и отца множества языков сотвори, яже Исаака Ревекку даровав, и рождество ея благослови. Иже Иакова Рахиль сочетовави, из него 12 рождением им показави. Иже и вырезан неизреченый Твой дар и многую благость, пришеде в Кану Галилейскую, и тамошний брак благослови, да явиши, яко Твоя воля есть законное супружество, и еже из него чудотворение. Сам, Владыко Пресвятый, приими моление нас, рабов Твоих, якоже тамо и зде, пришед невидимым Твоим предстательством, благослови брак сей, и подаждь рабом Твоим сим, Игорю и Марине, живот мирен, долгоденствие, целомудрие, друг ко другу любовь и союз мира, семя долгожизненное и очадие благодать, невъезжаемый славы венец, сподоби явити чада чаду, ложе ею ненавистное соблюди, и даждь има в росы небесная свыше и оттока земнаго, исполни дом их пшеницы, вина и елея, и всякия благостыни да преподают и требующим дары купные, сущим с ними вся яже ко спасению прошения, яко Бог милости и щедрот, и человеколюбие еси, Тебе славу возсылаем, со безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословен еси, Господи Боже наш, Иже тайнаго и чистаго брака священнодействителю и телеснаго законоположителю, и тления хранителю, житейских благих строителю, Сам и ныне, Владыко, вначале создавый человека и положивый его яко царя твари, и положивый яко царя твари, реки: не добро быти человеку единому на земли, сотворим ему помощника по нему, и взев единаго от ребра его, создал еси жену. Юже видев Адам, рече: сия ныне кость от костей моих и плоть от плоти моея, сия наречется жена, яко от мужа своего взята бысть сия. Сего ради оставит человек отца своего и матерь твою небесную на рабы Твоя сия, Игоря и Марины, и даще рабе сей во всем повиноватися мужу и рабу Твоему сему быти во главу жены, яко да поживест по воле Твоей. И сим хору благослови я, Господи Боже наш, яко благословил еси Иоакима и Анну. Благослови я, Господи Боже наш, яко благословил еси Захарию и Елисавету. Сохрани я, Господи Боже наш, якоже сохранил еси Ноя в ковчезе. Сохрани я, Господи Боже наш, якоже сохранил еси Иону в чреве китове. Сохрани я, Господи Боже наш, якоже сохранил еси святые три отроки от огня, ниспославый им росу с небесе, и да приидет на мя радость оная, юже имяше. Благослови, Господи Боже наш, раба Твоего Игоря и рабу Твою Марину, и благослови я, даждь им плод чрева, доброчадие и обилие дужих телес, возвыси я, яко кедри ливанския, яко лозу благородную, даруй им семя гласенно, да всякое самодовольство имуще, изобильную на всякое дело благое, Тебе благоугодное, и да... Боже святый, святый от персти человек, и от ребра его создавый жену, и спрягый ему помощника по нему, заеже тако угодно быть Твоему, венчаяй я в плоть едину, даруй им плоть. чрева, благочание и восприятие, яко Твоя держава, Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Венчается раб Божий Игорь Божий Марине во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Венчается раба Божия Марина Божия во имя Отца и Сына и Святого Духа. Господи Боже наш, славою и честью венчай их. Господи Боже наш, славою и честью венчай их. Господи Боже наш, славою и честью венчай их. Сафронович. Рушник в руки держи. Вонмем. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас восьмый. Положил еси на главах их венцы от камени честных, живота просиша Тебе, и дал еси им. Положил еси на главах их венцы от камени честных, живота просиша у Тебе, и дал еси им. Яко даси им благословение в век века, возвеселиши я радостию с лицем Твоим. Положил еси на главах их венцы от камени честных, живота просиша у Тебе, и дал еси им. Положил еси на главах их венцы от камени честных, живота просиша у Тебе, и дал еси им. Премудрость. Ефесеем святого апостола Павла чтение. Вонмем. Братие, благодаряше всегда о всех именем Господа нашего Иисуса Христа Богу и Отцу, повинующеся друг другу в страхе Божии. Жены, своим мужем повинуйтеся, якоже Господу. Зане муж глава есть жены, якоже и Христос глава церкви, и то есть Спаситель тела. Но якоже церковь повинуется Христу, такоже и жены своим мужем во всем. Мужи, любите своя жены, якоже и Христос любит церковь и себе предаде за ню, да очистит ее чистью банею водною глаголем, да представит ее себе славную церковь, не имущую скверны или порока, или нечто от таковых, но да есть свята и непорочна. Тако должны суть мужи любити своя жены, яко своя телеса. Любящаго свою жену себе самого любит. Никто же бо когда свою плоть возненавидит, но питает ею и гресет ее, такоже и Господь церковь, зане уде есмя тело Его, и от плоти Его, и от костей Его. Сего ради освятит человек отца своего и матерь, и прилепется к жене своей, и будет два плоть едину. Тайна сия велика есть, я же глаголю о Христе и о церкви. Обаче бы по единому тижду свою жену сице да любит, такоже и себе, а жена да боится своего мужа. Святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно брат бе в Кане Галилейстей, где бе мати Иисусова то. Зван же бе Иисус со ученицею Его на брак. И не доставши вино, глагола мати Иисусова к Нему: Вина не имут. Глагола Иисус: Что есть Мне и тебе, жено? Не прииде час Мой. Глагола мати Его слугам: Еже аще глаголет вам, сотворите. Беху же ту водоносы каменны шесть, лежаще по очищению иудейскому, вместящеся по двема или трема мерами. Глагола им Иисус: Наполните водоносы воды. И наполниша их до верха. И глагола им: Почерпите ныне и принесите архитрокину. И принесоша. Якоже вкуси архитрокин вина, бывшаго от воды, и не ведяше, откуда есть, слуги же ведяху, почерпиши воду, пригласи жениха архитроклин и глагола ему: Всяк человек прежде доброе вино полагает, а егда упиются, тогда худшее; ты же соблюд еси доброе вино доселе. Се сотвори. Начаток знамений Иисус в Кане Галилейстей и яви славу Свою, и вероваша в Него ученицы Его. Слава, слава Тебе, Господи, слава Тебе. Отцы, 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 души отцов, помышления наша отцам. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помянем рабов Божиих Игоря и Марины. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко милостивый и человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Честным их брак покажи, нескверное их ложе соблюди, непорочное их сожительство пребывает благослови, и сподоби я в старости мастити достигнути, честным сердцем делающия заповеди Твоя. Ты бо еси Бог наш, Бог, еже миловати и спасати. Тебе славу возсылаем со безначальными Твоими отцами, с пресвятыми благими и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Дне всего совершенна, свята, мирна и безгрешна Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника и хранителя душ и телес наших Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире, покаянии и благочестии Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненна, непостыдна, мирна и доброго ответа на Страшном судище Христове просим. Подай, Господи. Соединения веры, причастия Святаго Духа Господу помолимся. Господи, помилуй. И сподоби нас, Владыко, с дерзновением, неосужденно смети призывати Тебе, Небеснаго Бога Отца, и глаголати: Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы ваша Господеви преклоните. Тебе, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, вся сотвори крепостию Твоею, утверди вселенную, украси венец всех сотворенных Тебе, и чашу общую сию подавая сочетаемым в общение брака, благослови благословением духовным, Яко благословися Твое имя, и прославится Твое Царство, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Амінь. Ви молодий не дуже тягніть, бо треба по три рази. Раз, два, раз, два, три рази, добре? Що, молодий, ставиться щось там в кінці? Добре, добре тягніть. Тепер попросіть, щоб він вам лишив поменше. Оце дивіться, останнє буде до дна. Що оце? Це вже все поїде. Ну, це до дна. Ему имя Ироде сына Еммануила, Бога же и человека, возросло имя Ему, Егоже величающих Ему умножаяй. Святии мученице, добре страдальчествовавшии и венчавшиися, молитеся Господу. Помиловатися душам нашим. Господи Боже наш, слава и честь. Мучеников радование, ихже проповедь Троица Единосущная. Ироде сына Еммануила, Бога же и человека, восток имя Ему, Егоже величающих Деву ублажаяй. Возвеличишися якоже Авраам, и благословися якоже Исаак, и умножися якоже Иаков, ходяй в мире, и делай по правде заповеди Божии. Невесто, возвеличишися же якоже Сарра, и возвеселися якоже Ревекка, и умножися якоже Рахиль, веселящаяся о своем муже, хранящая пределы закона, зане тако благоволил Бог. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, Боже наш, пришедый в Кану Галилейскую, тамошних и в Царствии Твоем, несмертный, непорочный и навеки соблюдай во веки веков. Аминь. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы ваши Господи преклоните. Тебе, Господи. Отец, Сын и Святый Дух, Всесвятая, Единосущная и Живоначальная Троица, едино Божество и Царство, да благословит вас и да подаст вам долгожитие, благословение живота и веры, И да исполнит вас всех сущих на земли благих, да сподобит вас и обещанных благ восприятием молитвами Святыя Богородицы и всех святых. Аминь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Миры в Кане Галилейской пришествием Своим честен брак показавый, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостолов, святых благовенчальных царей и равноапостолов Константина. Так, дорогі наші молодята, сьогодні, вінчаючись у Божому храмі, ви розпили повноцінну чашу вина. Часом вона була солодка, а часом вона була і гіркою. Так же і ваше життя часом буде солодким, часом буде і гірким. Тож нехай Господь Бог укріпляє вас, дарує вам міцного здоров'я, любві, благополуччя і щоб ваше життя завжди було солодким. Спаси вас, Господи. Зараз я дам вам ці ікони, які ви будете хранити і передавати. Чекайте, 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 я зараз розв'яжу руки, вони не зможуть взяти. Так. Оцей вузол, який я зав'язую, розв'яжете через 100 років вашого суспільного життя. Хорошо? Да. Цілуйте ікону Ісуса Христа, беріть, так, тримайте. Так, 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 знизу тримайте, знизу. Я зараз поправлю.